everybody nga na late. So kato siya ako balikon. So naksugdan naman to nga tong Bandgap voltage reference na putol siya this katong December due to some events in part of me and also siguro sa mga holidays and so forth. So ang mahitabo i-continue nato tong Bandgap voltage reference. So, i-culminate nato siya with the topic of Bandgap voltage reference for the ECE 119 na subject instead of operational amplifier. So, probably, i-continue lang nato to siya sa digital design but it is outside the scope of the digital design but I believe nga kato sa Bandgap voltage reference na lang ta mag-stop. And ang katong nga lecture, I posted a lecture in our LMS. So katong nga LMS kay nang discuss ko about CTAT introduction, but the continuation of that is I have a link na that was provided by a lecturer from an Indian lecturer engineer po siya. So nindot pud ka iyang pagka-discuss. So katong iyang discussion was using katong cadence nga platform. So sa ato ang part is i-translate nato into synopsis katong ganing HPIs mo to synopsis na file. So translate lang nato but no need to worry mo kay I have given also an example here that you can try and simulate pod. So with this okay. Naka-record na ako. Di na ako balikon sa uban na late. Kamo na late discuss katong nakauna no, katong sa na late. So, sa Bandgap voltage reference na to, sa Bandgap voltage reference na to, nga final exam of laboratory/laboratory, kay I require you to design a Bandgap voltage reference of 1.2 volts. So, with a supply of 5 volts, dapat output mo og 1.2 volts. So, i-simulate ninyo into corner simulation, meaning sa corner simulation, though there are different corner simulation, but I just limit to 3 simulation, katong typical, katong worst na scenario, katong SS, og FF. Murag, naka-familiar naman mo, no? Nakatry naman mo tong TT corner sa katong previous natong laboratory, sakto ba? Sa katong current reference, kini nga part, pwede lang ninyo i-alter. At the same time, kung mag-alter gani mo sa SS corner, like for example, nagtiti mo, mag-alter pod mo sa temperature mo na kung pasabot nga. Sa SS corner, dapat ang voltage ninyo instead of 1.8, kinikaning 1.8 diri dapat 1.8 minus 10% mo ng 0.9 VDD. So 1.8 minus 0.9, 1.72, sakto ba? So that alter, after that alter SS corner, dapat i-direct ninyo ang path sa SS nga library. Then i-add ninyo ang katong voltage. That alter po tong VDD is equal to 1.8. At the same time, i-alter po ninyo ang temperature into 85 degrees Celsius. And also, pareho po sa katong FF na corner. So, before, nganong naman tayo TTSS FF corner, mo na siya ang ginatawag na to nga PVT, Process Voltage Temperature Variation. So, sa kanang mga chip nato, kinahanglan nato stable ang voltage at different variation, at different condition, mainit man siya, mabugnaw man siya, dapat ang voltage adto stable. And at the same time, kung ang voltahe niya kinilang, tapos inani nga range, gamay or dako with a specific range, plus minus 10% for this given condition, dapat dili ma-alter ang voltahe. Nga naman, so, muna ang ginabuhat nato para kining atong, like for example, sa atong mga electric components, dili siya maguba nga gamay lang init sa panahon, maguba natong cellphone. So, importante as an IC designer, kabalo ta nga at certain condition, it can tolerate that certain extent sa mga variations sa voltahe o temperature. And then, so, mato sa corner simulation, no? Sa third
pod, kinahanglan ninyo i-measure ang temperature coefficient. So sa temperature coefficient, pwede, pwede ninyo na siya i-measure lang sa transient na simulation. Sa transient simulation, pwede ra sa TT. TT corner lang. I do not require you to do it with SS and FF, but it is important that you measure it in TT corner para dili na daghag simulation mo yun na mga makadaghan ba simulation nga gusto ni ma'am. Mo ta siya. And then sa D, you must measure the voltage coefficient sa katong voltage reference ninyo. So given na ang mga formula no, so plug in na lang. So basing manguta na ma'am, unsa nang 300 Kelvin? 300 Kelvin is into what Celsius? Balik ta. Basing mo na lang 300 Kelvin. Pila ang 300 Kelvin to Celsius? Kabalo naman no? Jerwin. Kapag namati isa ko, wala. Wala din naningog. 26.85 degrees Celsius. Okay, very good. So, mo na siya, approximately 27 degrees. Mo na siyang night temperature diri nga 27. Mo to 26.85, approximately 27 degrees Celsius. So, mo na siya sa temperature coefficient. So, i-measure ninyo ang maximum value nga nakuha ninyo sa transition sa voltage na nakuha sa transient, meaning transient analysis, ang x-axis nato nasa time, and then ang y-axis ang voltage. So, i-measure nato ang maximum value o ang minimum value for that specific chord sa transient. And transient temperature, meaning nasa DC ta. I-DC ninyo ang voltage from negative 40 degrees Celsius to 85 degrees Celsius. And then, ang sa voltage pod, i-sweep ninyo to DC from negative 1.72 volts to 1.92 volts. Mana ang DC. And then, okay, nana dire ang example. I-sweep ninyo dire. Nakita ba ninyo? Kung transient analysis, that run lang. Pero kung mag-DC analysis mo, na .DC VDD 1.68 ang kana certain range of voltage and temperature. And for the transient analysis, that run lang, then specific period of time nga inyong i-simulate. And one thing also, gi-add na ko ni siya nga i-simulate ninyo during your design is to measure your quiescent current. So, dako nig points kung kinsa ang pinakagamay nga makuha ang quiescent current, siguro dako ang grade ako mahatag. So, kanan sa quiescent current, meaning quiescent current is the consumption of the circuitry when there is no load. Meaning, at no load condition, wala tayo ginasupply yan. Walay kuryente nga atong ginaload. Walay load. So, pwede ra magbutang mo sa V-out ninyo nga node, C load nga 1 picofarad but no resistance or current nga masumpay dira. So, ano siya? So, probably pwede ninyo ma-design at pwede mga less than 100 microampere or 50 microampere, less than that, much better. And so, answer lang ninyo ni nga mga questions. And so, ano siyang akong example. So, sa kining first example, I use here an ideal operational amplifier. So, sa ideal operational amplifier, gitawag lang na ako ang kining nga library. So, E1 V out. But, so, wala man nato na-discuss ang operational amplifier, but pwede ninyo ni magamit. But para lang po makita ninyo unsay naa sa sulod sa operational amplifier, mao na siya ang sulod sa operational amplifier nato. Kini. And then, for the current reference, murag ideal po ang current reference po na akong gibutang derivate. Q1 Vref. Murag kulang-kulang na siya. So, let me check. Vref, okay. Murag kulang ni... Okay.
So murag kulang ang ideal but yan na lang. So okay, kini na lang. Ang inyong gamiton is kining non-ideal nga example. So naa na diri ang operational amplifier and the current reference. Pwede pod nga mag-ideal mo sa current reference. For example, ang akong output sa current reference is 10 microampere. Then pwede pod ninyo gamiton nga dili na kining whole nga current reference ang inyong ibutang. So isumpay lang ninyo asa man mabutang ang current reference sa sulod sa operational amplifier diri So para saan man ha. Okay. So kato lang as is na lang ninyo, ang hilabtan ninyo is ang sulod sa kining cascode sa cascode diri circuit for current reference, circuit cascade bias, out, bandgap voltage references. Okay. I think kulang-kulang ako nahatag na example. So, follow up na lang na ako ang ihatag na example. So, murag sa ideal, kulang akong VREF and for the non-ideal, kay kulang ang parts sa katong okay na, sakto da ay, sorry, wala na ako nakita. Okay, for the bandgap voltage reference, naara day ang parts for the CTAT and PTAT. So, I believe nga, katong kini na lang ang inyong dula-dulaan and try to emulate kung unsa ang naa sa lecture. Okay? First, ang katong CTAT, then PTAT, then combination of the two. So, actually, sa katong presentation sa lecture, there are two approach iyang gigamit. Ang first approach is he uses a current mirror to supply the flow for the CTAT and PTAT nga to make sure nga pareho ang kurente nga mo flow both sides sa CTAT and PTAT. And second approach is to use the operational amplifier. Ang operational amplifier is doing the same thing. So, make sure lang niya nga pareho ang voltage at both sides and the current flow at both sides, at both branches for the CTAT and PTAT. So kanilang, kung pwede mas better kung gusto niyo ma-explore for the current mirror nga approach, then you can do so. And for the operational amplifier, pwede ra pod ni kini inyong gamiton nga example. But kato siya, with certain conditions sa katong akong gipangita sa inyo ha kini. Okay? So, now may mga pangutana. Hello? Denmark, Jerwin, John Ray, Clint, Christopher, John Ray, Christine, kamura ba? Isa pa may naa. Pwede makita po na ko i-on inyong audio or video man lang. Para makita po na ko inyong kagwapa o gwap-gwapo. Ha? Guba? Okay. Asa ang uban? Yeah, dili ra ba good? Ay, Kumusta to? na-disconnect man, ma'am. Ha? Na-disconnect si Kuya Reggie. Na-disconnect man po kung gikan, tapos wa pa siya kabalik. Si Reggie Mundano? Ka-burmit naman mi, wa man siya naka-reconnect. Okay. Nakasulod. Okay. So, Denmark. Okay. So, mo to. Murag daghan kog nahuna-hunaan sa katong gusto mag-micro og test. Wala po madunggan. Wala ka madunggan. Grabe. Okay. How about the others? Walay audio lagi. Dungog Naman man, ma'am. ma'am. Ha? Okay naman, ma'am. Dungog naman. Wala dami kadungog atong sa micro, ma'am. So, nanong sa micro. Nanong sa micro naman mo kadungog. So, sa microelectronics, katong gusto mag-thesis for micro, I think na nahuna na niya, pwede ninyo ma-thesis. So, pwede ko ninyo mapangutana siguro mga later a week or anyway. So, Individual gapon, ma'am. individual. Anyway,
nabay pangutana ang uban sa katong akong instruction. Pero kinahanglan niyo tan-awon tong ang lecture. So ang deadline day ani is next week pa. So Monday. So you have a couple of days pa to work on it and study. So if you have questions, you can ask me. So probably ayaw pod mo chat og kadlawon kaayo no. Okay ra ka nang sa adlaw lang para makuan pa pud nako nga matubag. Okay, so napabay pangutana? Pero kato siya, I recommend nga pwede ninyo ni gamiton. At the same time, pwede tong current mirror ninyo. Pwede pa ninyo ma-explore to. Mag-exam ba tag finals, ma'am? Wala na. This will consider as your final laboratory and final exam. So, as much as possible, do it at your best, presentable o katong at good maayo ang best ang inyong mga output. Like for example, ang katong sensitivity and temperature coefficient as much as possible gagmay because ang katong temperature coefficient and sensitivity would determine nga okay ang inyong bandgap voltage reference. At the same time, katong quiescent current pod. So dapat katong quiescent current must be less than also. So gamay dapat. Meaning, kung gamay ang quiescent current, gamay ang power dissipations niya. So, mas okay ang efficiency sa atong bandgap voltage reference. Questions so far? None Denmark? so far, ma'am. None so far? Okay. So, wala naman siguro niya, napamamay mga klase lain? Aside from ECE 119? Ugma pa, ma'am. Major sci? Dili, ma'am. AS24 man to. Murag 3 days nga webinar. Okay. So, kano sa inyo mga final exam sa di naman siguro kayo okay naman sa until Monday pa man po ta and you have pwede man po weekends to work on but I advise that you study it before kay medyo para po masabtan ninyo ma-absorb ninyo unsa ang flow sa circuitry sa bandgap voltage reference. Okay? Anyway. Ma'am, the least time na gid ng Monday, ma'am. Napabay mo hangyo? Pwede na to siguro ma-move og Tuesday. Murag sa next week manggod yata ang pinaka-final sa mga exam. So yeah. Murag mo to kung gi-fit in nga next week na lang. Okay ra ba Tuesday? Murag Unsa? Denmark? Clean? Unsa man? Hello? Unsa comment nimo Denmark? Daot yung audio, ma'am. Okay. Daot ang audio ni Denmark. Okay. So, wala na ba'y pangutana? So, kato lang, kung naay gusto mag-micro, then you can approach me. Then, basin na mo yung mga pangutana. Ma'am, actually, gusto kong mo-work, nako'y gusto ipa-work sa power management. So, sa power management, this would include sa mga regulators, DC-DC converters. So, as much as possible, kay nindot ang efficiency and kana mga quiescent current, the bandwidth also. So, daghan kay kung nahuna-hunan nga pwede na ako mahatag sa inyo nga topic. So, if you're interested, then you can approach me. Wala pa si. Okay. Okay. Doon lang sa ako, Chris, mag-istorya siguro ta, if ever. Kay murag kinahanglan ba mo katong wala na approve ang thesis kay murag kinahanglan mag-reproposal. So, pwede ra mo mag-brainstorm ta unsay pwede mabuhat nato. Okay? Ikaw, Denmark,
person na to ni mo imong kuan. Sako ara ba? Micro ra ba daw to mo ha? Yes. Okay. Wala na questions? So, I think this concludes na siguro. Nihawa na si Denmark. Nangutanan lang gani ko about sa micro. Nihawa na siya. Okay. So, I think that's it, everyone. Wala na ipahabol ng questions before we end. Jerwin, grabe no? Clint, John Ray, Wala na, ma'am. Christy, Sarah. Wala Okay. na, ma'am. So, Happy New Year, everyone. Merry Christmas Day. Happy New Year, ma'am. Late nga. Greetings. Happy New Year, Okay. ma'am. God bless everyone. So, see you. Bye-bye. Ay, ma'am. Bye-bye. Happy New Year!